Tua na tuni sia Lai Thiangtho i ngaisut khop te tu na ka na teal Galati alian 5 ano 25 na maw. Galati alian 5 ano 25 na sung ah, Tha in nuntakna ei hong pia zo hi, Ama in i nuntakna zong hong uk tu hi. Tua ciang na hi Lai Thiangtho sia i phen kik thei natu in a, a zai zaw i tel thei natu in a, Korin nina alian 5 ano 17 na ah i sim kik tu hi. Korin nina alian 5 ano 17 na ah, mihing khat popo in Christ sung ah a om le ama in mihing thak suak a, a nuntakna lui sia bo in a thak piang zo hi ci. Tua ciang Korin alian 5 ano 4 na zong kong sim lai tu hi. Bang hang hiam ci le i upna taw nungta a, muna taw a hi bua hi. Bang hang hiam ci le eite in i upna taw nungta a, muna taw a hi bua hi. Tuni na i thin sung ah i ngaisut khop tu na ka na teal bulpi sia, eite in a i muna taw nungta ngawl in a, upna taw i nungta tu hi ci sia sia, tuni na i thin sung ah i khosak tu hi, i letkip tu hi ci na, a thak in a kong son nuam hi. Hi na i leitung nuntakna sia bang hiam ci le ei tu a bo sa hun in a, keino lai ci tawng hi. Keino lai in a Pathian thu sia bang ba ki son hiam ci le, tu ko bang Suangdaw khua om kei ve, Suangdaw khua om na, Sia Hau Lian Kham a ci te, Sia Khai Suan a ci te, hi te sia maw. Te te sia bang ba hong pai hiam ci le, amate Tedim AG te hi. A hiang amate a pawlpi uh a sia a hi hang, pawlpi mite za a hi hang, amate Sia Khai Suan a piang bai, a hiang a Sipu taw hong pai maw. Khano sung ah hong pai sia na, ko bang ka khua ba, AG te dah hong hi ka ling. Nipi ni na hi ngawl, ni nong ni le hi ngawl. Nipi hong ni thum ni le hi ngawl, dah hong hi ka ling le. Oi, gospel pai hi tu hi, kikhawm tawng e, ci kei ve bo. Kikhawm. Pathian thu sia ta sia hun lai na, Tuiphum sung hi le ta ya gospel om maw. AG sung gospel om hi ve. AG sung a tum ciu sia ka be te khat hi na. Ma kum 13 sung a inn ah AG te gospel e khan hi. Hi na tu ma a tate na thupha san na nei maw. Hi na AG te na thu hong son sia, ngupkhiatna hong son, a kikhawm man teng pai nitak lo kuan cia te kithuai sia, an ne sia bia in, kikhawm ka pate in ma hi pahum ka ciu khat hi na. Tua kikhawm kei ve. Te na nitak ni, ni tha thum tu bang a, ngupkhiatna thu hong son pui. A tel nuam te, ni su ni na ko om ku hi hong pai ta vun ci. Counseling hong vawt pui. Ta sia ka ngaisut te tu ta bang pai tu hi thong le i pawlpi na bang bei let khan tam ci ka ngaisun kei ve, ko ka ngaisut. I pawlpi a, keino pawlpi a, gospel hong pai ki hi, hong kikhawm ta uh na. Ngupkhiatna thu son pui tu ki hi ci le. A kantan tu thu a tam dan. Nang ko su association pan ni bang pawlpi ni. Ko ma association pan na let mat e. Kici tu hi vai. Tu gospel pai tu nang Pathian thu sung a suak ta thu son nuam ve he tu. Te hi le te na kantan tu mun a tam dan. A tu sia ka ngaisut te bang pawk hiam ci le. Oh, Pathian thu ta sia hun lai a kison lai na. A son te sia Pathian thu ta ta thin sung om hi ta na. Tedim le ka khua sia tai 30 val, tai 40 kikhua lai e. Piang te hi ve set a pai. Cycle hi de ngawl, piang te hi ve bia vai si le. Nai 10 val kipai. Te sia sia so yang ba mawtaw i tuak bang hi lai, thom ka to, tuak su. Te sia sia Pathian thu son nuam le, ngupkhiatna i nga ngawl tu lau le a hi ciang a, amate a thet na tu a tel sit set bang a tel sit set le wai sia, Pathian thu sia, thinam liang a khua ul sa a lun nong amate hong pai hong son pui. Te sia sia a kikhawm nuam sia, kikhawm nuam sia, kikhawm nuam hi la. A sang siam sia na hi bang yau a sang, Pathian thu sung nuntakna zang thei. A lungdam huai dan te sia hun. I Sizang kua la en kik tawng e. Nidang hun khat lai na thu hong son te uh te, khua sa, khua hi zong thu lai, khua hi zong a bu a mang tam, siavuan tam, mipil tam. Ko a tu na Ngang Ngin Thawng maw, siavuan Ngin Thawng sia ka ngang ui. Ka Ngang Ngin Thawng bang sia ngawl siavuan kum 7 sin, ama kum 5 ci, kum 6 ci zo hi ziau. Pil le. Ama i Ngual kum 7 a sin sia, ama kum 5 sia zo zo. A siapa sang ama thiam zaw zo. Tasia Pathian na pil sa e. Ama pil hi ngawl e tu te sia ma. Ahihang, tasia i nungsang a ngupkhiatna thu, i Pu Thuam Hang, Pu Pau Suan te ngupkhiatna thu a na san zawk uh ciang a, ama i pu i pa te Pathian thu a na san hang a, inntak a son bangma ngupkhiatna thu na sang sia, leitung nuntakna, i lawki nuntakna teng na nusia sia, a kison bang, a kihil bang a Mangkang te mission hong hil bang a Pathian thu taw nuntak theina tu na hanciam sia, na nungta. A nuntak te, amate suan le khak teng sia a bu a mang suaksak lel e Pathian. Khalkha tawlpui khat Sizang kampau teng na, Chin pyine bup sia i khut sung om ngei hi ba hai. A bu a mang, i tam dan ba. Tasia sia a nau khat na en leu te, a hun khat lai a, tua a siamte, a pate hun lai a maw, ai bal a pute hun lai a, Pathian thu i muna hang, Pathian sung a nuntakna i zak hang hi lel. Tu na om nawn ngawl, bang hang? Pathian thu sia ei i thuak taw ciangtan. Tasia ciang, Pathian thu sia eima ciangtanna khat taw bel sang e. Pathian thu i ci sia sia eima vom zaw ciang khat taw bel let kha. Pathian thu i ci sia sia, bang ya, i siate tu khong sa. I siate Lai Thiangtho hong sin sia, sia hong sep te, siate son tu bek, siate hil tu bek nga, siate tentan piak tu bek nga. Eima sung pan a i upna hang a a pusuak kik tu, Pathian hong lak nuntakna sia ei kalsuan sawm nawn ngawl sia, i siate ci sia man sawm. Pathian na i siate a zak sia, amate ki-apna tungtawn a zak sia. Ahihang ei i nuntakpui tu sia sia bang hiam ci le, inntak i Lai Thiangtho simna bang hiam ci le, tha i nuntakna ei hong pia zo hi ci, ngupkhiatna na san te nang sia. Leitung nuntakna ci ngawl hi ong, tha nuntakna ma ci pai le. Tu laitak i nuntakna sia, tha nuntakna hi ci ong. Tu Pathian thu dia kei son va za. Nang innten te Lai Thiangtho na sim, thu na ngen le te, Pathian na a lam na dang lak thei hi. Na Lai Thiangtho sim sia zong, na hong telsak dan a tuam khat. Na thungen dan zong, thu na ngen, na ngen le te. Kei Saicin kawm thu ngen. Ngual hong pai ko le thu ngen. Saisung teng kile thu ngen. Topa hong ci thu ngen. Ka kampau tu sia, ki hu hi nawn ngawl. Ama bang teng ni ma khat pusuak mang e. Ka man zawk te we a bang teng son thong ka na ki ci. Covid lai bang sia, ta na sia le. A ta ha na, sai dang teng hong tu ciang a dang teng Covid positive sia hi ciang a Covid ko nupa na hong. Ngual i hu theina dang om ngawl ve ci hanciam a hong. Van teng bo ni ta te la. Hanciam thu ngen. Topa Pathian hong tu ni nangma nuntakna te ko nuntakna hi sak tan. Ci ngawl bo la ka ngen tu hen nawn ngawl. Hong damsak ci leng le dam le ci tawng e. Hi i nuntakna sia eima na ciangtan ngawl tu. Thu dong na ngen ngen tu. Sung cycle to i va va ciang zong, na cycle to laitak, Topa ka lungdam zi cycle hi bang a nong va sak thei. A lungdam si nge maw, na ci thei zo sia Pathian a lungdam. Nang sung ah Pathian nungta hi ciang a, ka ta hi sia ni kei hong phawk. Bangza a lungdam ziam maw, Pathian sung ah. Tasia sia tha nuntakna hi sia. Leitung nuntakna ci sia bang hiam ci le, leitung nuntakna ci sia sia, tu son ta na kei bang sai zuak kai ve, inn sap kai ve, ma, inn sap ngawl, inn sap om sai zuak, ka lai tu ni, thau hi sai kha tong leng, tu ni ka neak tu om ngawl tu ve. Tu sia sia leitung nuntakna. Tu ni sum zong thei ba thong leng, tu ni kei va thei ba thong leng, tu ni tabang hi thei ba thong leng, ka ta nuntakna tu, ka inn ka lo tu. Bangma ngaisun thei ziam ci khai ve sia, i pawlpi puk ngaisun thei. O le pawlpi sung ba inn nei ngawl sia kei bek ko ga, ci ka thin sung. A zeng ni ong khup hon, ka nupa khup i pawlpi inn nei ngawl ko nupa ve ngawl no inn nei sia zo ve te kici kai. Tasia sia leitung mit te i muna. Hi na Pathian na tasia sia dei ni ma. Pathian dei nuntakna hi ngawl. Ahihang, Pathian dei nuntakna sia bang ci le, inn nei ngawl peuh kai. Pathian a, nisim nuntakna tu zong, inn sap tu i ngala tu, neak tu i dawn tu i ngala tu lau. I hi ciang a, Topa tu ni nangma dei bang in a ka nuntakna te zang thei sak tan, na van hong le te zong damna hong pia sak tan. Ko hi theina hong suang sak hai na, nangma hi theina te, van hong le te tung hong zawna hong pia tan ci thu ngen leng. Pathian na, van hong le tu sia, pawlpi pa pai tu. Zong o, niang pen ta pe pa hong pai hun khat ong. Ong ti sa pa hong pai ong. Koi sung pan no hiam ci leng ta hong pa theng thei. A bang ma theng thei niam ci ye pa yan ta sik u le, zatui kong le le, ka dam di kong le ki u ci pawlpi pe pa tai tu le. Mun dang pan. Ka ci nopna, Pathian in hong piak nop te, i kim i paam zong hi tuan. I u i nau zong hi bo e. I supui zong hi bo e. Hong thupha hong pia sia maw, Pathian i sawl sia pai hi le. Kong susuan ngei bangma, sum i kisap te thu ngen le te, Topa ko le la, kei sum hong pu sia sia, ka meal heak na sa le hi de. Sia Hang Pu i a upa i zi, Tedim a Nu Hoi ci sia, Dal Mu Ngau, sum kisam ci za ki hi, sum thak ki hi. Oi Nu Hoi, kei sum nei ngawl bia, pongpin si nei ngawl bia. He khi ve aw, ta Sia Hang ma pia khi hi, hi zong. Ka suapui te na Dal Mu sum na pu lo zong ngawl tu hi aw, ko ta vun la ngawl tu. Na suapui te ta ba ci hi aw, a hiang pu khi hi, muang khi hi, hi zong. Tua bang, Pathian in hong muanna ci sia sia tu bang. Pathian in tu Tahan a Nu Buai, Nu Buai ka ci sia Limkhai te ma maw. Ho Cing Mang nu ci wa ma Cing Mang nu be. Nu Buai bang sia cing khat, sum ka tu, sum tu li let pai. Thu ka ngen le Topa nong ma zang tu ci ye ci ya. Tun ka ci nopna, Pathian in hong panpui te tu bang a kitel hi. Ko innkuan nuntakna tu bang, tabang a Pathian hong panpuina ka mu zawk te, hi leitung nuntakna sia kita nawn ngawl. Hi leitung pianzia sia kita nawn ngawl. Hi leitung nuntak zia tu sia ka thin sung ah launa om nawn ngawl. Maw, tasia sung ah Pathian in hong kalsuan pai a. Haksatna om ngawl na sau le na heak bangma nguta khong tu me na ngu sa e. Maw, tua a tu nguta awl maw ngawl a. Khatvei tum zo te, taisan, inn cing ngawl sia, ngu ki sia dei thep bo bo zong la om e. Tabang zong om ta na maw. Hi na ka ci nopna, ka son nop pui sia bang hiam ci le, eite nuntakna tu sia, tha nuntakna. Tha nuntakna. Tu son te na, Lai Siangtho sung ah Adam. Adam nuntakna en le te, Pathian kung pan a pusuak ciang in Adam na bang hi uh lam ki he, a pum ngawh uh lam he. Pathian kung pan a pusuak ma, Pathian in ne heak vun ci sia, a neak ma maw, a puansilh ngawl hun lam he ngawl sia. A neak zawk te a puansilh ngawl hun lam phawk, Lai Siangtho sung na sim le te Piancil alian 3 ano 9 pan 10, Piancil alian 2 ano 1, ano 17 na khawng na sim le te, Piancil alian 2 ano 17 na te, ne heak vun a ci na hi, Piancil alian 3 ano 9 pan 10 sia, Topa in nang kung pan in a, khial zo khu hi, bu khu hi ci. Ka ci nopna ah, Adam na, Pathian in ne heak vun ci sia a neak zawk te, leitung mit a vak te, Pathian sia kita. Pathian sia bang ye lau bu san a ye. Ahihang, tasia ma a nuntakna theampo sia sia, nisim a Pathian taw om khawm a, Pathian taw pau khawm a, Pathian taw nungta khawm a, nisim Pathian in Adam sia nuntakpui hi ci. Tasia sung ah ma om, a om ni ne kim lai sia, Pathian kung pan a pusuak te, mihing a hina ki he. Eima mihing na hina, nangma nginat ngawlna, eima i haksatna, eima i buaina, eima kicin ngawlna, eima i ngam haksatna, eima i innkuan haksatna, eima sipuai haksatna, eima i sum le pai i nei ngawl haksatna, nin te puansilh neak le dawnpi thin ngimna haksatna theampo i mu sia sia, Adam i Eden huan pan a, a pusuak bang hi vai. Ahihang, tasia pan in a, Topa awng, kei sia nang Honpa le Topa hong sang zo ka hi te. Topa kei sung ah tawntung nangma hong teng ta na. Kei tha mite hong sak ta na. Ka nuntakna sia nangma ze le tawng hi sak to, i ci te, tua a dang theampo teng kicing. A thak suak yeu ye. I pau dan tu zong a thak, i nuntak dan tu zong a thak, i ngaisut dan tu zong, ei ngaisut a hi nawn ngawl hun khat Pathian in pia. Hangsanna zong pia, upna zong pia. Inta i son, i Lai Siangtho simna mun ah, eite na upna sung ah a nungta te, muna hi ngawl tu. Na mit taw na mu thei, na mit taw na ngeal thei, na ngaisutna taw na ngeal sia sia, lungwa Pathian zia hi ngawl cina hi ve, Lai Siangtho hong ci sia maw. Ahihang, upna taw na kalsuan na, Pathian in kei atu na theampo a pha i ngeal hi. Kei atu na theampo Pathian in ngeal sasa koi sa hi, tasia sung ah Topa kei hong nungta khi hi, ci a na kalsuan ni sia, tha nuntakna, Pathian dei nuntakna, Pathian uai bang kalsuanna hi pai. Tua man in a i nuntakna sia, eima sabotawng, Lai Siangtho sung ah ki at hi. Note sung ah, Pathian biakinnpi na hi hun lam he ngawl nu ziam, banghang ninsak nu ziam ci. Topa nangma biakinnpi khi hi, ninsak ngawl tu khi hi, a thiangtho tu na nangma hi, tavuan la o ci le te, tavuan la nuam lo lo. Kham thei ngui thei, a zang te, ta siling le pan zawk khat pai. Pawlkhat sia hong phi ta taw kibang. Pawlkhat sia hong awlmawh ngawl taw kibang. Pawlkhat sia, sia pau kei taw ten nuam ta veng. Ten zo vet ngawl veng, suak thei nawn vet ngawl ve, ci bang ngeu. Lai Siangtho na sim nong. Lai Siangtho a pan na, na pan ngeu na na sim nong. Khatvei na tu zawk te, na ten zawk lai le nivei na sim nong. Thumvei livei na sim nong. Ten zo tu ni, Pathian na mangil sak tu hi, ci bel a pi kai. Hi na ma ciang te sia hong mang awng khat bang sia, sia bang te ten kik zo khi. Duwan sam nga hi le tawlpi khat om tu. Ahihang Lai Siangtho bek ma ka sim ci. Ka nusia thei zo hi, ci diak hi. Hi na tabang dong ciang a, kham thei ngui thei dong ciang a, i nusiat thei tu sia ei thatang taw na hi zo le zong Pathian na ei thahatna sia Pathian na a ti mat piu ngawl hi. A ti mat piu ngawl ka ci te tu, Ezekiel alian 4 ano 6 na sung AG te thubulphu sung ah, thangum hatna hang hi ngawl, vangliatna hang hi ngawl, keima kung pan hong pai tha bek taw ma tun tu ni hi. Leitung ah maw, Pathian thu a um vet ngawl ma tun tam tatak le le. Jesu a he ngawl, duai bek a bia, i sia pa ci bang ma mualpui po, suang po, thingkung lian po a bia, ama tun tam lawlawm, a hau tam lawlawm. Maw, Arab sawbwa naingan bang Pathian lungua he ngawl le, numei pathian a bia hi lai. Ahihang leitung a hau bel a ci te sang hau zaw hi lai ma te sia. Ahihang ma te sia, leitung a hau top 10 sung ah bang pang ngawl ziam ci le, leitung a hau te a kitel ciang a bang bang kitel ziam ci le, a nuntakna en masa. A pian pan tuni dong ciang bang seam, koi sung ah sangka, bang bang a hi ci sia en, ya te a sum zonna en, a khuan piakna en, tasia tungtawn a top 10 a tel. Tua te sang hau zaw leitung ah tam le. Ahihang tasia sia Pathian na a ti mat piu ngawl. Pathian ti mat piu hi ngawl ma. Hi na top 10 a tel sia sia tu US te bang ci leang, lotto a mat 45 a thet lotto, a out lotto om hi ve. Khatvei teng ah, a bo sa kum 40 sung ah a thet lotto, a out lotto, ka tha tu tel zo ngawl e. Ni ta sim te den ngai la suak a lua tan, me a piak te a me peuhmah cing thei ngawl. Tasia sia a tungtat naingan ci tungtat khat na bang ma tungtat ziam ci le, a thet lotto, a out lotto ci a om te sia, mihing pha te hi ci pai. US te maw. Mihing a pian pan tuni dong ciang sit bang ngawl ci lian. Pathian thu um um ngawl hi ngawl, sit bang ngawl. Kithasunna te om ngawl, a ngutna om ngawl, nu le pa thu zong mang ngawl ci om ngawl ci la. Tua te sia a out lotto, a thet lotto, a tung sa hi ngawl. Tasia ta na Pathian na it ngiat hi kei bang a ci kei ve ma te nuntak dan sia. Mi a thiangtho ngiat. Tua te na a tel ciang a, a tel tu sia sia, pau bau hi ciang a kuamah na me pe ngawl hi ziau le, hi tua. Pilna na, na theampo ni na nga thei hi hang. A taktak ciang a leitung nuntakna sia, Pathian sung ah i nuntakpui nisim ah, i va i ciana, i kalsuanpui sia sia, Pathian i dei nuntakna sia sia, a tawp khak te tasia ma picing va tun ve. A tawp khak te tasia ma lian bel va tun ve. Tu son te na, tu laitak bang ci leang, van kham seam te hau hit. Inn mun po a ci za po lei le. Ting 1000 a ci le ci, ting 2000, 3000 a ci zong lei. Pathian ti mat piuna sung ah tua te om. Ahihang nang in ni khat a na thalawp va ling, 5000 na nga, 10000 na nga sia sia, nang in ta a na thalawp hi a. A ti mat a piu sia nang hong vawt, Pathian, Topa minthang hen. Tuni na i sep i vawtna sia, Pathian a ti mat piu, mihing khat i hi tu thupi masa hi. Tua nuntakna sung ah i nungtana le upna taw nuntakna ci sia tu sia. Tasia i kalsuan to te Pathian na, i kalsuan to da, i ka to zaza sia sia Pathian na a ti mat piu a hi man in a. Nang i nuntakna sia, tu laitak bangma hi na kisak ngawl hang khatvei te na tel ngawl hun khat te, nangma ta te maw, nangma ma maw, Pathian na a hi ziau khat a. Lam le ze mihing te sia maw, a lak nop te lam ziau le Pathian na. Hi va ling khat a theng thei le hi. Son son thei kai ve. Tu, hi sung ah, ka u Mang he dal bang. Khal kha to vil vul hi ve, a taktak ama Zangkong ah, Miau da kong hi. Tua, naingan party khat ah om hi, NLD te sung. Ama en leang, ka suapui te hi, ka suapui sel te hi, ma. Nisim zu ne hi. Zu kham bi be tan. Ahihang ama ta sung ah bang va to thei ziam ci le, a pa le a nu na a nuntak lai a. A nu sia, a no lai si pa la hi man in a, a nu na, a pa le a nu kiten lai na, a nu i nu, a pa i nu, tonupi sia, tonupi na, U Dal No nu dei ngawl le. Ahihang, phatak pui sak ngawl. Ahihang a nu na, a tonupi sia, lungkim sak. A tonupi na a ci ma bang ba ci ziam ci le, Dim Zam na kei hong lungkim sak taktak hi. ci. Tasia a ci na taw amate unau teng sia Pathian in a om na te po ah thupha san na nei sak. A mihing lang ngin nang ngawl e, ahihang a nu le a pa i thalaw sa thupha sia amate tung ah theng ka cin sak. Topa i nasep dan sia tu bang in keima khan sung ah ka tui cung tu bang kong hawm nuam hi. Tua ciang in i nuntakna sung ah, Lai Siangtho Rom te alian 9 ano 8 na, a Lai Siangtho ma sim la tangtong ma. I hai ta zong in Rom te alian 9 ano 8 na. Hi sia Rom te alian 9 ano 8 na maw. Hi sia a khiatna in mihing pian ngei bang in a piang thathong te sia Pathian tate hi ngawl a, Pathian kamciam pan in a piang te bek a suan a pal te tatak in ki ngaisun hi. Hi bek ciat hi, Pathian te maw. Pathian in mihing te pian bang in piang ngawl hi bek ciat hi. Pathian in mihing tam ta vawt de ve. Tan 4000 val mihing piang sak hi. Ahihang mihing te zia ci sia sia Pathian in tabaw ciang. I Lai Siangtho in ta i sim na sung ah, Pathian thu sung ah, Jesu Honpa le Tanpa a sau sia in mi thak suak a, ama sung ah a lui te bo in a thak a piang zo hi. Tua a thak a ci sia sia Pathian i nuntakna hi pai hi. Tua nuntakna sung ah eite i nungta le Pathian i in ta i Lai Siangtho sim na i sia sung ah Pathian tate hi ngawl a, Pathian kamciam pan in a piang te bek. Tua le, Topa tu ni in kei nangma i kamciamna sung ah, nangma bitphuana sung ah, ka nu ngil sung pan ka suak lai in a mawsa nong mu a hi ta zong in, tu in kei nang sung ka nuntak ta te, Topa nangma i piansak, na kammal, na Lai Siangtho bu hi sia sung pan in kei a piang thak kik, a suak thak kik, a no suak kik, a thak nuntakna sung ka hi man in, Topa kei nang atu in nungta kik hi, ci a i vuan khan ni sia sia, Pathian in in ta i Lai Siangtho sim sia sia hong piangsak hi ziau. Ei thu hi nawn ngawl hi. Ama i hong piansak hi zaw hi. Pathian in mihing a piansak peuma maw, a tatak sia ei thu ah i ngamtat tu sia ma lungwa dei ngawl hi zaw. Suante in, kham thei ngui thei khat na zak ta te, a pha ngawl khat na sep ta te, na nusiat thei na tu sia haksa ngawl le ve. Maw, ahihang Pathian min taw na nusiat sia Pathian lungkim hi sia sia, Topa min thang e. Ama i itna i lakna. Tu suante in, ni a thu dawn tu nei ngawl haksa, ni than kon sil tu zong nei ngawl haksa. Tua sung ah na haksatna sia sung ah, in ta Adam i sonna sung ah, Pathian tung pan a pusuak ciang in puan a nei ngawl hun lam a heak sia, Pathian sung ah a om lai a, a puan a nei ngawl, a puan a om ngawl sia he ngawl a. A pusuak kik ciang in puan sil ngawl sia he. Tua te, i nisim nuntakna sia, Adam in Pathian kung pan a pusuak ma a, a nuntakna sung ah Pathian deina te. Tua sia sung ah i nuntak te, chanpiu bek i ne zong, maw. Bangma ngawl ne bang i ne zo ngawl, ki lungkim lel hi. Maw, puan sil ngawl bang i ban ngawl zong, i nuntakna sia Pathian in ci i tel te, ki lungdam lel. Nuamsa lel. Maw, tua ciang a, i nisim nuntakna ah, ngual vak dan, cia dan, ngual nuntak dan, ngual i sum zat dan, ngual i inn nei dan, ngual i sep dan, vawt dan te le, ngual i kipatda dan te, i mu te, hi zo ngawl hi. Ahihang, tua Pathian sung ah na nuntak ta te, tua Pathian in tua nuntakna sung hong pai ta te, i nuntakna sia, oh, Topa, tu ni in ka hi zo ngawl sia, nangma kong itna hi. Nang sung ah ka nuntakna in, Topa hi bang hi, ka lungdam hi, ki ci thei lel sia. I thin zo ngiat hi. Hi leitung sia ki zo ngiat, i thin zo ngiat. I kim pan in haksatna buaina bangza om zong, thin it na tu, thin ut na tu, thangpai na tu, he na tu, khuangai na tu le ngual lel na tu tampi a om phial zong, Topa i nuntakna sung i nuntak te, i lungkim. Thuak zo lel. Phamawh sa nawn ngawl. Kei bang thuhil sia khat i kampau khat sia tabaw ca pu ma kai ve. Ama bang ci le ngiam ci le, hong pai phiang tu, hong kici sa tu teng zong ka lung a kim lel ci, phamawh ka sa nawn bua ci. Bang hang ci le ka sung ah Pathian om ci. Kei hong vawt Pathian om ta na thuak zo lel khi ci. Phamawh zong sa nawn bong ci. Leitung nuntakna hi sia bo yeu tu na ci le ka lungkim lel ci thong. Tua lungkim theina sia eima le Pathian kizopna hi a. Kuama hong pia thei hi tuan ngawl hi. I nga theina te na hi bang a i sia te na biakinn tung pan hong son teng, tentan i ka teng sia sia a thi kha na. Tua teng a thungetna i ki-ap te, leitung nuntakna hi sia sia Pathian na ama hang in a hong zosak thei hi. Ama hang in a hong lungdamsak thei hi. Ama hang in a hi leitung nuntakna sia ei atu in a Pathian na ngealsa in a tam tatak koi a. Khatvei kong ci ngei bangma, Lai Thiangtho bu hi sia sia Pathian na ei hong itna a lakna i telna tu a, Lai Thiangtho bu hi teng sia ama sung ah i nuntak theina tu a a ki-at lai mal hi ve. Ahihang Pathian na nang le kei atu a ngeal sia hi sia sung sang tam zaw hi ve. Topa minthang hen. Hi sia Lai Thiangtho sung sang a tam zaw nang le kei atu ngeal hi Pathian na. A thin sung tawng a tam tatak om. Pathian thin sung ah eima om nginge hi le. Ina ahihang eima na ama kung ah i zot le i zot ngawl le, i ki-ap le i ki-ap ngawl sia bek ma Pathian na ama hang a nuntakna i zak sia bek ma hong en hi na. Ei atu sia ma ngeal dimdem sa koi. Eima na tasia sung ah kong kalsuan ni i ci tu bek i sak hi. Hi na kei bang, i phet Lai Thiangtho a ciat pai son lian dei bang. I phet Lai Thiangtho sung ah Pathian thuku, Pathian thuku ci bek son hi. Pathian thuku i ci sia sia, Pathian na Lai Thiangtho hun lai sia i pawlkhat nei, son na Topa Jesu bang sia, a suakna tu mun son ahihang, a ni bang hia, tasia ni tasia tha, ta sung pua, a address at ngawl hi ve. Ahihang a zong sia na musak hi. Ahihang Lai Thiangtho thak te, Kawl Lai Thiangtho sung ki-at hi, a kong a sin na le si chin nga ci. A vekpi na telna tu in a, Pathian na nang sung ah koisak hi ci ngiat. Pathian sia theampo sia ei tel thei tu Pathian na hong ngeal hi awng. Hi Lai Thiangtho ah i sim hi tan Lai Thiangtho sa tu i sim te sia, amate a hun sia le tu hun sia Pathian na tu a ni ni hi ngawl a. Ei i ngei tak i sak hang maw. Hi Rom te a te, Mate, Marku, Luka, Johan, Paul hun lai a te, lai ta te, amate Pathian thu sia, Pathian lungtang a vekpi a telna hi nginge. Hi na Pathian i nuntak zia le, Pathian i mihing te a it zia le, Pathian i mihing te tung ah ngaisutna bangza nei ci a tel le lam man a na a hi na. Tasia nuntakna sung ah kalsuan tawng, tasia nuntakna sung ah ki-ap tawng, tasia nuntakna sung ah kong nungta hi ci na Pathian sung ah kalsuan tawng ci na hong hanthawn nuam i hi, i vekpi tung ah lungdam ki hi.